Шамильский районный отдел просвещения и духовного развития представляет. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АлхӀамалда хадуб сура цӀалалъ баян гьанищ чӀуланилъ? АлхӀамалда хадуб Къуръаналдасан сурат цӀализеги суннатлъула. Гьеб суннатаб буго рогьалил какалъул кӀияб ракагӀаталъулъ, цогидалъул цебесеб кӀияб ракагӀаталъулъ, хутӀарал ункъ какалъулха. Лъабабилеб, ункъабилеб ракагӀаталъулъ гьеб суннатаб гьечӀо. Рекъараб буго бищун дагьабги лъабгогӀаги аят цӀализе. Камилаб сурат цӀали хирияб буго, кӀудияб сураталъул цо чанго аят цӀалаласан, гьезасан камилаб сурат чанги, камилаб сурат цӀали хирияб буго, кӀудияб сураталъул цо чанго аятал цӀалаласан, гьезасан камилаб сурат чанги гьитӀинаб бугониги. Мисал, халатаб сураталъул, халатаб бисмиллагьалъул тематалъ. Цо чанго 10 аят цӀалаласан, масалалъе, лъабго аят бугеб, ункъо аят бугеб, тӀубараб бисмилла цӀали хирияб бугоха. Аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир салат-салам лъеяв, жиндир хасал аятал цӀалилилан бугони, цӀалилан бицун бачӀараб каказул хӀукму батӀияб буго. Гьезулъ гьитӀинаб бугониги, камилаб сурат гьечӀониги, аварагасдасан, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, бачӀараб цӀализе хирияб буго. Бугон цо суалда, гьабалда аварагас, масала, рузманалда аварагас гьадин цӀалана. Цинги, ялъуни пуланаб какилъ гьадин цӀалан абун, рачӀараб цӀализе хириял суратал руго. Аятал руго, гьал аварагасдасан бачӀараб жо бачӀухъе цӀализе гъоб хирияб букӀуна. КӀиябго ракагӀаталъулъ цӀалулел суратазулъ Къуръаналъул тартибги сурат гьоркьоб биччангутӀиги цӀунизе суннатаб буго. Гьединго суннатаб буго цебесеб ракагӀаталъулъ цӀалулеб хадусебасан халатаб букӀине. Тартибил аржу, масала, Къуръаналда хъван буго къагӀидалха, цебе бугеб цебе, хадуб бугеб, алхӀамалъ байхьун, хадуб бугеб хадуб, гьагъадинан тартиб цӀунизеги, гьоркьоб сурат биччачӀогиха, цо аскӀор цо кӀиябго цӀализеха. Цинги, гьединго цебесеб ракагӀаталда цӀалулеб, хадусеб ракагӀаталда цӀалулесан халатаб букӀинеги. Гьеб тартиб цӀуниги, цебеселъулъ халатаб цӀалиги кӀиябго данделъанани, тартиб цӀунизе хирияб буго. Мисалалъе, тартибалда бугеб кӀиго сурат букӀин бегьула, цебехун бугеб къокъабха, нахъехун бугеб халатаб. Гьанже, тартиб хисизищ гьабилеб, нахъе бугеб цебе цӀалун, тӀоцебесеб ракагӀаталда цӀализе, халатаб цӀализе хирияб бугелъулха. Гьанже тартибалда рекъон гьабунани халатаб кколеб буго кӀияб ракагӀаталде. Гьанже халатаб къоялъе хал гьабунани, тартиб холеб буго, кинаб хирияб буго цӀунизе? Тартиб цӀунизе хирияб буго. Масала, тӀоцебесеб ракагӀаталъулъ Къулгьу цӀаларас, кӀиябилелъулъ тартибги цӀунун Фалакъ цӀалила, къокъаб бугилан Кавсар цӀаличӀого. Мисалалъе, Къулгьуялда хадуб кколаха Къул агӀузу бираббил фалакъ. Суратул Ихлас ккола Къулгьу. Гьанже Къул гьуваллагьу ахӀад абулеб сураталда хадуб, тӀоцебесеб ракагӀаталда Къул гьуваллагьу ахӀад цӀалана, гьанже кӀиабилеб ракагӀаталда тартиб цӀунани, гъолдасан халатаб Къул агӀузу бираббил фалакъ цӀализе кколеб буго. Гъолда хадуб бугелъул гъоб. Гъолдасан къокъаб балагьулеб бугони, инна агӀтӀайнака, масала, инна агӀтӀайнакал кавсар. Гъоб буго Къулгьуялдасан къокъаб. А къокъаб бугониги, гъоб Къулгьуялдасан цебе буго, тартиб холеб буго гъоб цӀунани. Кинаб цӀалилеб? Тартибги цӀунун, халатаб букӀананиги, Къул агӀузу бираббил фалакъ цӀалила. Имамасе ва гьединго живго цохӀо как балесеги, алхӀамги гьелда хадур цӀалулел аяталги тӀатун рагӀизарун цӀализе суннатлъула, рогьалилги, маркӀачӀулги, боголилги, рузманалъулги паризаял каказулъ. Гьединго суннатал каказул кӀиябго гӀидалъул как, гьединго суннатал каказул кӀиябго гӀидалъул какги, цӀад гьариялъул какги, таравихӀазул какалги, Рамазан моцӀалъул витруялъул какги, гьеб таравихӀазда хадуб балеб гьечӀониги. Гьединго тӀатун цӀализе суннатлъула моцӀ ккуялъул какалъулъ, тӀавафалъул суннатаб какалъулъги, релълъедал яги рогьалил гӀужалъулъ балеб бугонани. БецӀулеб какалъул алхӀам рагӀизабиялъул ва балъго цӀалиялъулги хӀукму гьеб как бецӀулеб заман бихьун букӀуна. БецӀун балеб как бугони, алхӀам рагӀун цӀалиялъ, балъго цӀалиялъ гьеб бецӀун балеб заман бихьун букӀуна. Релъедал, ай, бакъ тӀехьаласан гьеб баккизегӀан гьоркьоб бецӀулеб какалъулъ ТӀатун цӀалила. Къалъул бакъанил бецӀулеб бугониги. Масала, релъел къасимехъ ханил, къасимехъин абуржи ккола, цинги, жолда рекъон бакъ тӀехьа, макӀачӀимах щваз нахъа жо къасимехъ кколаха. Гьеб бакъ тӀехьин ккола макӀачӀимах щвей. Бакъ тӀехьаласан бакъ баккизегӀан балеб гьоркьоб балеб бакьо бугони дуца какал рецӀулеб. РагӀизабун цӀалила, дуцаго дуйго рагӀизабун хацинги, цӀалила. Къад балеб бугони, гьеб мехалъ рагӀизабун цӀалиларо. Рокъоб къаси балеб мехалъ бецӀун балеб къаде как батанигицин рагӀизабун цӀалила. Къад къоялъ бакъ баккаралсан гьеб тӀехьизан гьоркьоб бецӀулеб бугони, балъго цӀалила, боголил яги макӀачӀул как бецӀулеб бугониги. БецӀулеб как боголил букӀа, макӀачӀул букӀа, рогьалил букӀа. Гьеб жибго жинтӀаго букӀаранани, гӀужда балеб букӀаранани, рагӀизабун цӀалулеб букӀун батаниги бецӀун балеб мехалъ, къад меха балеб бугеб мехалъ, гьеб рагӀизе гьабиларо. ЦохӀо гӀидалъул какалъул хӀукму батӀияб буго. Щиб хӀалалъул бугеб? ГӀидалъул как бецӀулеб мехалъ, релъедал къад ва къалъул бахадуб, ва къалъун хадуб батӀалъи гьечӀого, гьелъул алхӀам ва хадуб цӀализе сурат тӀатун цӀализе суннатаб буго. ГӀидалъул какги буго бецӀизе суннатаб. Обычно гӀидалъул как бачӀунани, кӀиго ракагӀат дуцаго бецӀун базе бегьула. БецӀун балеб мехалъ гьалъие хасаб хӀукму бугода, цинги гьеб кида бецӀулеб бугонаниги рагӀизабун цӀализе суннатаб бугилаха. Гьаб бицараб жоялдасан бичӀчӀула, масала, кьижун хутӀун рогьалил как бакъ баккун хадуб, гьеб бецӀун балес алхӀамги суратги тӀатун цӀалиларо. Жинда заманалда цӀалулеб букӀаранани, балеб букӀаранани, гъос жинцаго рокъоб балев унаниги, рагӀун цӀализе. Имамас рагӀизабулеб кинги гьаладна жиндаго къватӀиб рагӀун хацӀа, балъго гуриха рагӀун, къватӀиб рагӀизабун цӀализе суннатаб буго, рогьалилги боголилги макӀачӀул как. Амма рогьалил как кьижун хутӀана мун бецӀун балеб буго гьанже, бецӀун балеб мех уже баккараб мех бугонани, гъоб рагӀун цӀалиларо. Абу суннат цӀакъ гӀемер чияс цӀунуларебха. Цинги, нилъер заман, нилъер бакӀалда, гьанже гӀемер гӀадамаца цӀакъ тӀалаб гьабулареб сурат буго гьаб жинцаго как балев чи, цогиясе мешать гьечӀунани, ва гъос как балев рагӀизабиялъун цӀалулеб Къуръан гӀадаб, цинги гъодинаб цогидав чиясе мешать гьечӀунани, гьагъав чиясе гьагъал какал, рогьалил, макӀачӀул, боголил какал рагӀизарун цӀализе, имамас рагӀизабулеб кин гьадин рагӀизабун цӀализе суннатаб буго. БецӀун балеб, мисал, кӀиго рогьалил как кватӀа чияс гъози бегьулищ гъо рагӀизаб цӀализе? Гъо жамагӀатун балеб кӀиго чияс. Как кватӀа чияс. Агьа. Гьагъадин рецӀулеб заманалда бар букӀинаха. РецӀулеб заманалъ гъо, мисал, рогьалил как кватӀун бугони, гъоз жамагӀатун балеб бугони. Къад мехалъ. РагӀизабун абизе чӀугӀусха. ЧӀужугӀаданалъ тӀатун цӀалиларо цониги жо. Щибниги жо, алхӀам, я хадуб жо цӀалиларо. Кидал? Квер гъвайдал какие чури биххулев чиясда рагӀулеб бугони. ГьечӀони, гьелъ дагьабго рагӀизабила рагӀун цӀализе суннатлъулеб жо. Гьабго жо, гьелъ рагӀун цӀализе суннатлъулеб жо, чӀужугӀаданалъ цо дагьабго рагӀизабила. ТӀатун цӀали абураб жо ккола, тӀатун цӀали сунда абулеб? Гьеб жо ккола, аскӀор ругел чагӀазда рагӀуледухъ гьаракьги биччан цӀали. Балъго цӀали абулеб жоги ккола, аскӀор ругезда рагӀуледухъ ва жиндаго рагӀуледухъ цӀали. ЦӀалулеб жо щиб бугониги, цӀакъго балъго, хъуй гьечӀеб бакӀалда жиндаго рагӀуледухъ бугони, гьеб цӀали рикӀкӀунаро. Жиндагоцин рагӀулареб хӀалалъ, щиб тишина бугеб, щиб хъуй гьечӀеб рокъо жаниб цӀалулеб буго, жиндагоцин щиб рагӀулареб хӀалалъ, гьеб жо цӀалилъун рикӀкӀунаро. Гьанже жибго гьаб хъуй гьечӀеб рокъо жаниб цӀалулаго, цохӀо жиндаго рагӀулеб хӀалалъ цӀали, гьеб жо ккола балъго цӀали. Киназ аскӀов щинчияс, имамас цӀалулеб гӀадин, халагъадин, имамас рагӀи цӀалулеб гӀадин, цӀакъ борхе речӀунги, имамас рагӀниккал чагӀазда, киназ аскӀов чагӀазда рагӀуледухъ цӀали, гьеб жо ккола тӀатун цӀали. Гьанже хъуй бугеб мехалъ, хъуялда рекъон гьаракь борхизабизе кколаро, ав жинда рагӀизабизин авха. Ва хъуялъ рагӀизаби чӀечӀониги, рагӀулеб хӀалалъ цӀаланиги гӀоло гъоб. Цо шарикӀ ун, гьецӀо балъго цӀалулеб мехалъ, аскӀов щинчиясда ва рагӀалда чиясда рагӀуледухъ гьанцӀали гьаракь мешать гьабун цогиязе гъудин цӀализе гьечӀо гъоб хатӀа гъоб. ГӀадамал рагъараш гьарулеб, хъуй бугеб гъоб, хъуй бахун тӀадехун ин кколаро гъоб гьаракь. Хъуй гьечӀеб анани жиндаго рагӀулеб хӀалда бугониги гӀоло сигъабха. Какалъул киналго ворхӀа къулиялъулъ имамас, маъмумас ва жинцаго как балев чияс батӀалъи гьечӀого «Аллагьу акбар» абизе суннатаб буго. Сужда, рукугӀалде унеб мехалъ, цинги дов «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» гӀодов унеб мехалъ, гьеб «Аллагьу акбар» абизе суннатаб буго. Цо рукнуялъе цогидаб рукнуялда щвезегӀан цӀазеги суннатаб буго, «Аллагьу акбар» илан хъуве щвезегӀан. РукугӀалдасан борхулеб мехалъ, «Аллагьу акбар» абуларохъацин Аллагь абилал цеве щин абулеб? «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун абулаха. Гьелъул магӀна, Аллагьасда жиндие рецц гьабурав чиясул рецц рагӀула абун, цинги, ай, Аллагьас гьесул гьабураб рецц къабул гьабуге къабул гьабеги абураб магӀна бугелъул, Аллагьас рагӀул абураб, ай рагӀайгил абураб магӀна, ай къабул гьабеги абураб, рагӀайги щуха, рагӀайзин гӀелаш Аллагьасда рагӀун къабул гьабеги абураб. Как бухьиялъул Аллагьу акбарги, гьел рорхӀа къулулеб мехалъ абулел рагӀабиги имамасе тӀатун абизе суннатаб буго. Гьединго мубаллигъасеги, ай гьаракь рагӀизабулев чиясе гьесде хӀажалъи бугониги. Мубаллигъин абулев чи ккола вукӀуна, тӀакӀ кӀудияб мажгит бугоалда ва Макка хӀарамалда бихьулаго микрофон бугониги жакъаги вукӀуна гьазудов. Аллагьу акбар, ал имамас, Аллагьу акбар, ла дакӀуди гьаракь рахун ахӀулдов цоги доб. Имамасул гьаракь рагӀизал чи вугоха, мубаллигъин абулас, мисалалъе, гьанже жабаалдаги гьеб нахъехунги кӀудияб букӀарани гьаб машгит хацин, гьоркьоб бакӀ, унцун рагьараб бакӀги бугеб. Гьанже гьаб имамас абураб жо довараб гӀадамал жаваб гъуваца чӀун унцу чи, гьоркьо чӀун унцу чи, имамас абураб жо гъосги абула, дагьаги гьаракь рахизабунха, нахъа ругез рагӀил. Мубаллигъин абула чиясдеха. Цинги, Имамас Аллагьу акбар как бухьунеб мехалъги, рукугӀ-суждал унеб мехалъги, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагьги» имамас абураб жо, имам абулелъун буго, жинца абулелъун имамас рагӀизабун абила, дов мубаллигъ вугони досги абила дагьги цӀакъ рагӀизабунха. Гьал имамас тӀатун цӀалулел каказулъ имамасул цӀали жинда рагӀулев маъмумас алхӀамалда хадур цӀалулел аятал цӀалиларо. Гьанже имамас цӀалулеб буго жо, алхӀамги цӀалулел рагӀулев, алхӀамалда хадур гъос цӀалулел аяталги ва бисмиллаги рагӀулев чияс, гъоси алхӀам цӀализе бихьизабураб заман бачӀихъ, имамас алхӀам цӀалун хадув, гъос цӀалулаха алхӀам маъмумас. Гьанже имамас сурат цӀалулеб мехалъ, ас цӀалиларо цадахъ, ав гӀенеккун вукӀина. Балъго цӀалулел каказулъ ва гьединго гӀинда бакӀав вукӀун яги рикӀкӀад вукӀун имамасул цӀалул рагӀулеб гьечӀони, маъмумасги, ай имамасда хадуб как балесги цӀалила рагӀизабичӀогун, гъосги цӀалила цинги, мисалалъе, къадихъалъе хадув, тӀоцебесеб кӀиго ракагӀаталда алхӀамалда хадув сурат цӀализе бихьизабун буха, имамасги цӀалулеб буго хадуб, нилъер балъго жинди гурищ къадихъалда балъго цӀалулеб. Маъмумас цӀалила жиде-жидего алхӀамалда хадув бокьараб, жиде бокьараб сурат. Гьединго рагӀулечӀо, ва рикӀкӀад имамги дос цӀалулел рагӀулечӀо, хӀатта рагӀизабулеб как батанигицин гъоб. РагӀулечӀо мехалъги алхӀамалда хадуб, гъос сурат цӀалила, имамас цӀалулеб сурат лъухъ гӀенеккизе, гъосда гъоб рагӀулечӀолъухъа цинха. Имамас важагьтуги цӀалун, рагӀизабун алхӀам цӀалулеб, какалъулъ маъмум мичӀан хутӀе щвечӀо, маъмум буго имамас хадув чиха. Гьедин имамас важагьтуги цӀалун, рагӀизабун алхӀам цӀалулеб как буго, мисал, рогьалил как буго. Гьеб рогьалил какалъулъ, мисалалъе, гьесда цадахъ важагьтуги цӀалун, гьес алхӀам цӀалулеб мехалъ, гьесда гӀин тӀамун вуцӀцӀун чӀела. Маъмумас щиб гьабизе кколеб? Важагьту цӀалунаха, как бухьарабго имамас цӀалун ас цӀалун. Гьанже важагьтуги цӀалун, имамас «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин» байхьана. Маъмум щиб гьабилеб? Важагьту тӀигӀизавун ав вуцӀцӀун чӀела. Имамасе суналъула жиндирго алхӀам цӀалун лъугӀидал, маъмумас алхӀам цӀализегӀан заманалъ чӀезе рагӀизабун сурат цӀаличӀого. Гьа, имамас алхӀам цӀалун бахъараб мехалъ, нилъеца цӀализегӀан имам вуцӀцӀун чӀоларищха, нилъер мазгьабалда суннатаб буго имамас гьедин чӀезеха. Имамас гьенив вуцӀцӀун чӀечӀого дугӀа цӀализе яги Къуръаналъе аятал цӀализе суннатаб буго. Гьенивго вуцӀцӀун дов имамха вуцӀцӀун чӀун вуцӀцӀун цӀализе гьаб, цинги, дугӀа букӀун ва цӀализе лъикӀабин амраб. Ва дугӀа цӀализе ялъуни чи буго гьезда цӀализе гъособаха. ВуцӀцӀун чӀаниги бегьулаха. Гьениб дугӀаялдасан, цинги, гьениб дугӀаялдасан Къуръаналъул аятал цӀализе хирияб буго. Гьениб цӀалулеб сураталдаги, гьелда хадуб рагӀизабун цӀалулелдаги дагь гьоркьоб гъодинго тартибги, хадуб цере хурхарал аятал яги суратал цӀализеги суннатаб буго. Масала, маъмумас алхӀам цӀалулеб мехалъ, имамас сурату Къурайш цӀалани, «Лиилафи Къурайш» цӀалани, гьелда хадуб рагӀизабун магӀун цӀалила. Сурату магӀун цӀалила цинги, гьелда хадуб цинги. Маъмумас балъго цӀалулеб какалъулъ, жиндирго алхӀам имамасул алхӀамалдасан нахъе ккезабизеги суннатлъула. Балъго цӀалулеб мехалъги имамасул алхӀам цебе лъугӀулареб хӀалда, имамасул алхӀамалдаса хадуб кколеб хӀалда цӀализе суннатаб буго. Гьебги имамас алхӀамалда хадуб сурат цӀалулевлъи ва жив гьесда хадуб гъолевлъиги лъалеб бугонани. Лъалеб гьечӀони ва гьесул алхӀамалда хадуб жиндие алхӀам цӀализе заман букӀунеб-букӀунарелъи лъалареб бугони, гьесда цадахъго цӀалила. Балъго цӀалулеб какалъулъ алхӀам имамасул алхӀамалдаса нахъе ккезабизе, гьесда аскӀов вугес балъго бугониги, имамасул цӀалиялда гӀенеккун гьабила. Гьанже гъос имамасул алхӀамал хадуб маъмумас кин ккезабилеб? Ва аскӀосеб имамасул алхӀам рагӀулелъул хадуб гъос цӀалулеб жо, гъосухъ гӀенеккун гьабилаха. РикӀкӀад чӀарав чияс гьес гӀага-шагар гьеб цӀалулебгӀан мехалъги чӀун цӀалила. Ай, суннатаб бугоха, асиса, лъабичӀунеха суннатаб бугила, Имамас алхӀам балъго цӀалун мунин, масала, къарихьатаха. Имамас алхӀам цӀалун бахъунегӀан заманалда цинги вуцӀцӀунги чӀун. Гьанже дос сурат цӀалулелъи лъалеб бугони дуда. Дос сурат цӀализе, дос цӀалулегӀан заманалъ дуе алхӀам цӀализе гӀолеблъиги лъалеб бугони, гьанчи цӀале дуца алхӀам, дос сурат цӀалулегӀан, дос жиндиего сурат цӀалулегӀан заманаялъха. Гьанже гьеб кин лъалеб? Имамас аскӀов чиясда досул алхӀам цӀалун бахъан, досул гӀенеккун лъалаха, рикӀкӀадав чиясда имамасул тӀабигӀат, досул цӀалулел заман лъалеб бугони гьедин гьабилаха. Лъалареб шаклъи бугони, гьелъул жо гьедин ккелищ, кин лъалеб, гьеб мехалъ дуцаги сразу алхӀам цӀалила, имамас цӀалун бахъинан чӀеларо мун. Гьенивги маъмумас вуцӀцӀун чӀечӀого важагьту цӀалун, ва гьелда хадуб цоги гьенибго цӀализе суннатаб цогидаб зикру, дугӀа цӀалун халат гьабила. Гьениб Къуръаналдасан аятал цӀалиларо, ай алхӀам цӀалилал цебеха, Къуръаналдасан цӀалиларо. АлхӀамалда цере аятал цӀализе карагьатаб буго. Ункъо ракагӀаталъул как балаго, лъабабилеб ракагӀаталда имамасда нахъригӀарав чиясе жиндирго цебесеб кӀиабилеб ракагӀаталъул суратал цӀализе заман гьечӀони, имамас салам кьун эхеде вахъун ралел лъабабилебги ункъабилеб ракагӀатазулъ цӀалила. Гьанже бугьадина масъалаха. Масалалъе, тӀоцебесебги кӀиабилебги ракагӀаталда балъго цӀалулеб какилъха, мисалалъе, нилъеда абунаха, алхӀамалда хадуб сурат цӀализе суннатаб бугурищха? Гьа. Гьанже нилъ, масалалъе, лъабабилеб ракагӀаталда имам вахъараб мехалъ бухьана нилъеца имамасда хадуб как. Лъабабилеб ракагӀаталда имам вахъараб мехалъ. Гьанже имамас жиндир лъабабилебги ункъабилеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб цӀалуларелъул суратал, гурищ, досул лъабабилеб ункъабилеб ракагӀатал, тӀоцебесеб кӀиабилеб ракагӀатал гурони лъабабилеб ункъабилеб ракагӀаталда цӀал рихьизарунчӀелъул. Имамас лъабабилеб ракагӀатал, имамасул лъабабилеб ракагӀат буго аб, маъмумасул тӀоцебесеб ракагӀат буго. Гьанже нилъер тӀоцебесебги кӀиабилебги ракагӀаталда цӀализе рес рекъечӀо нилъер, щай гурони имамасда хадур рукӀин кколелъул нилъ, имамас цӀаличӀолъиялда банха, имамас лъабабилебги ункъабилебги ракагӀаталда хадуб, алхӀамалда хадуб добги цӀаличӀо, доб цӀаличӀ мехалъ нилъееги алхӀамалда хадуб гъоб цӀализе заманги гьечӀо, имамасда цадахъ гӀодорги къулана, гьедин бана нилъеца кӀиго ракагӀат. Нилъеца кӀиго ракагӀат бараб мехалъ щиб ккара? Имамас салам кьола, гьатӀулаш гъосул лъабабилеб ункъабилеб ракагӀаталда гъоб араб. Гьанже рахъун нилъ тӀалин нилъего лъабабилеб ракагӀатал гурищха? Гьанже лъабабилеб ракагӀаталдаги ункъабилеб ракагӀаталдаги гьеле гьеб ситуациялда цӀализе суннатла доб. Авалеб кӀиабилеб ракагӀаталда цӀализе кколев араб, дуба цӀализе нилъее щвечӀеб доб сурат гьаниб цӀалила. Имам хӀинца вукӀун, гьесда хадуб балеб кӀиабилеб ракагӀаталъулъ цӀализе рес кканани, гьениго цӀалила суратал. Гьанже имам, масалалъе, досул лъабабилеб ункъабилеб ракагӀаталдаги ракагӀат букӀананиги, дов хӀинцго цӀалулев заман, нилъее заман гӀунани, гурищха, алхӀамдулиллагьги цӀализе, суратги цӀализе, доб нилъеда тӀоцебесеб кӀиабилеб ракагӀаталда цӀалилаха, гьелъул ишкал щибха букӀине. Гьедин ресги букӀун, гьел цӀаличӀого танани, имамас салам кьедал вахъун ралел ракагӀатазулъги гьес гьел цӀалиларо, ресги букӀун бихьизабураб бакӀалда цӀалунгутӀиялъулъ гьесул такъсир букӀиналъ. Гьанже ресги букӀун авалеб кӀиабилеб ракагӀаталда цӀаличӀогун, гьанже лъабабилеб ункъабилеб ракагӀаталда цӀализе бихьизабураб гьечӀо гъосие гъоб, щай гъос жиндир бихьизабураб бакӀалда цӀаличӀолъиялъ. АлхӀамалда, лъабабилебги ункъабилеб ракагӀаталдаги къокъ абунани, сурат цӀализе нилъее ихтияр кьола, ай, суннатлъула нилъее, ихтияр гуро, суннатаб буго нилъее, авалияб кӀиябго ракагӀаталда цӀализе рес ккечӀонани, имамасда хадур нилъ рукӀиялъ. Гурищха, рес кканани дуба цӀалила доб. Рес ккананиги дубаги цӀаличӀо лъабабилеб ункъабилеб ракагӀаталда бахъиларо. АлхӀамалда хадур, кинаб аятал цӀаланиги, кӀиябго ракагӀаталъул цого сурат такрар гьабуниги, суннат тӀубаралъун букӀуна. Щиб цӀаланиги, кигӀан къокъа цӀаланиги, цохӀого суратал цӀаланиги, къулгьу цӀаланиги, мисалалъе, кӀиялъего, суннат тӀубаралъун букӀуна. Суннатаб буго, сапаралдаги гьечӀев, живго цохӀо как балев чиясеги, как халат гьабиялда разияб жамагӀаталъул имамасеги рогьалил какалъулъ Суратул ХӀужурат нахъехун, Суратул ГӀаммаялда щвезегӀан гьоркьорго суратазул халатал суратал цӀализе. Къалъул какалъул гьенисанго цо дагьал къокъал суратал цӀализе. Бакъаниги боголил каказулъ ГӀаммаялдасан байбихьун, ВалдухӀаялда щвезегӀан, гьоркьорго сураталда щвезегӀан цӀализе. МакӀачӀул каказулъ ВалдухӀаялдасан Къуръаналъул ахиралда щвезегӀан ругел суратал цӀализе. Рузманалъул каказулъ ва рузман къоялъул боголил какалъулъ цебесеб ракагӀаталда суратул Ал-ЖумгӀа, хадусеб ракагӀаталда Ал-Мунафикъин цӀализе. Яги цебесеб суратул СаббихӀ цӀализе, цинги хадусеб Гьал атака цӀализе. Рузман къоялъул рогьалил какалъул цебесеб ракагӀаталда Алиф, лам, мим, цинги танзил, кӀиабилеб, цинги ракагӀаталда гьал ата цӀализе. Ва гьелда кидаго даимлъизе суннатаб буго. Рузман къоялъул маркӀачӀул какалъулъ ва гьединго сапаралда вугесе рогьалил какалъулъ кидаго суннатаб буго цебесеб ракагӀаталъулъ Къул я айюгьал кафирун, кӀиабилеб ракагӀаталъулъ Къул гьуваллагьу ахӀад цӀализе. Имамлъун как балев чияс жинда хадуб балеб жамагӀаталъул хӀал лъалеб гьечӀони ва гьезда гьоркьов как халат гьабиялда рази гьечӀев чи вукӀине рес бугони, как халат гьабиларо. Гьаб къварбижи ккола имамас цинги кидаго рачӀунеб цохӀо чи гьарунани гъоз как халат гьабиялда гъозул, гъол рази рукӀин лъалеб бугонани, ялъун рази рукӀин гъоз бицун мунани гъоз кӀибакьа халат гьабизе бегьула, цинги гурунани халат гьабиларо. РукугӀ-суждаялъулъ лъабгоясул тасбихӀги цӀикӀкӀинда гьабиларо. Йиго халат гьабиларин абуралъул мужо лъаб-лъаб гӀаги. РукугӀ-суждалда лъабгояс эхеде бахинабиларо, хъван лъаб-лъаб гӀаги абизе ккела. Жакъа имамзабазул, гӀемерисел имамзабазул проблема мужо буго, хех бала какха. Суннатал, цинги жамагӀаткун цадахъ абизе бищун дагьа лъабго бута, СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи. Цинги гьал жал рукӀине кколел хӀалда ракьа чун лъабго нухалъ гӀаги абизе ккела, халат гьабиялъул цо чӀоц къокъ гьабулев вужо гӀемерисел цинги имамзабаца. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, лабу как балеб, цо удигӀанго гӀиди-гӀизи лъикӀачӀоха, гьоркьохъе хӀал букӀин лъикӀабу. Оха. Проблема букӀун бу, масала, алхӀам цӀализе хала хӀинцго цӀалгеха, ну, цо гьоркьохъе къагӀида букӀин ккелашха, цӀакъго бекерзаб, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, аррахӀманир рахӀим, малики явмиддин, гъудин гӀиди-гӀизабизе бачӀараб балагьачӀелъул щиниги. Цинги, алхӀамал хадуб цӀалеб сураталги халатал цӀалуге, щибалъе бихьизар бакӀ бугелъул, бихьизар сурат цӀале, ну, гӀиди-гӀунгеха, гьоркьохъе къагӀидал цӀале. РукугӀ-суждаялдаги имамас цинги батӀалъи гьечӀо гьанже гьаб заманалъул кинав чиясул проблема буго. Гьадин хал ккураб мехалъ, лъабго нухалъ абизегӀан заман чӀолароха, СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи. Лъаб жо абизе заман байс кколха. СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, СубхӀана, гъудин гурлъа абизе бугеб. ГъудинагӀан гӀедегӀизечӀелъулха. СубхӀана, гӀодов чебецин хӀалда. Аллагь вацӀцӀадавулев, дун Аллагь вацӀцӀадав, дир ТӀадегӀанав, щун ТӀадегӀанав, кинаниги жоялъулъ жо ТӀадегӀанав Аллагь вацӀцӀадав вукӀиналда дир ракӀ чӀола абураб магӀна буго гъолъулха. Рецц гьабигун цадахъ. СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи, СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи. Гьагъадин гӀаги абизе ккола. СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи, СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи, СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи. Рррр абун абизе гурлъ бихьизаб буго. Гьагъаб жо буго абичӀого бегьуларо, нилъеца цинги гьеласан цинги гъоркьехун аби, цо нухалъ абун те, мисалалъе, карагьат гьабилан буго тӀахьада. Гьеб мехалъ нилъеца гъоб гӀедегӀизабулеб буго, гьаб жо къвакьас ккола. ЦӀакъго халат гьабиги лъикӀ гьечӀоха. Гьеб карагьат буго, цинги гьеб халат гьабиялда жал рази ругин, халат гьабизе рачӀайин абула жамагӀат цо жо буго. Цинги гуреб, цоги жамагӀаталда как халат гьабизеги бицуларо. Какил щуабилеб рукну рукугӀ гьаби кколаха. Какил арканазул щуабилеб рукну рукугӀ гьаби буго. Гьелъул бищун дагьабги рукугӀалъе гӀолеб къадар, бищун дагьаб рукугӀалъе гӀолеб къадар, гьоркьохъеб лагаялъул чиясул гьоркьохъел кверазул хъатал накабазе щолелдухъ къулеб буго, накабиги ритӀун чӀун ругеб хӀалалъ ва гьенив лъалхъи буго. ГӀодов къули рукугӀалъул бищун дагьаб къадар буго гьадинав вучи, цинги гьадин гӀодов къули, гьурщ гьадин гӀодов къули, гьал кверал лъолел ругонани накабазда лъезе, гьоркьохъа лагаялъул чи, цо чи вукӀибал вахъун чӀохъа кверал накабазда гӀунтӀулеха. Гьесие гуроха, гьоркьохъа кверазул чи, гьал кверал накабазде гӀунтӀулеб, тӀад лъезе гӀунтӀулеб хӀалалда гӀодов къулеб буго гъолъул бищун дагьаб, рукугӀалъул бищун дагьаб жоха. Кверал лъей уже суннатаб буго. Цинги гьединго гӀодовги къулун, гьенив лъалхъизе кколаго. Бищун дагьаб, парз тӀубазе ккани, гъуба лъалхъизе ккола, цинги гъуба чӀезе ккола. Гъуве инги нахъе ворхиги цо кканани гъуб рукугӀ лъугӀунар гъуба, тӀумаънинатин абур жо хӀасуллъизе ккола гъусие ва лъалхъизе ккола. Гьеб буго бищун дагьаб, гӀодовги къулун ва лъалхъи. Щибниги гьанже гъуба цӀалулеб жоги, кверал лъеги, гьеб буго суннатаб жалха. Гьенив ва цогидал лъалхъизе кколел бакӀазулъ лъалхъи бищун дагьабги гӀодов къулиялъул вагъариласан эхеде ворхиялъул вагъари батӀалъиледухъ букӀин буго. Лъица абухъе, гӀодов къулиги эхеде ворхиги цадахъ цоцазда цун кканани, лъалхъи лъугьинчӀоха. ГӀодов къули чӀана гьанже, тӀаде ворхи гъоласан батӀалъана, кӀев цоцаз батӀа гьаби буго гьалъе, цинги бищун дагьаб заман. СубхӀаналлагьил абула заман абула цинги гъоб буго гьалъе заманалъе гӀакълу хӀисабалда абулеб жо цинха. Хирияб буго гьенир цӀализе рихьизарал дугӀаби ва азкарал цӀализегӀан чӀезе ва гьел цӀализе. РукугӀалде камилаб куцалъ къулизе бажаруларев чияс бажарарагӀанасеб къадаралъ къулун гьабила рукугӀ. РукугӀалде къулизе ва гьенив чӀезе ва ворхизе цогидас кумек гьабун кӀолеб бугони, гьедин гьабизе тӀалъула. Херлъиялалъун яги мугъалъул унтиялалъун рукугӀалъул къадаралда къулухъго алхӀам цӀалулев чияс кӀолеб бугони дагьаб рукугӀалъе къули цӀикӀкӀинабила. Мугъ унтарав чи гӀодов чӀехун къулун унаха. Ва къулун буго гъов, рукугӀалде иналдего вахъун чӀейго лъугьун буго гъосул рукугӀ гьабурав чияс вагӀдаха. ГӀодов къулиялъ кутакалъ ва квела гъура гӀунтӀул хӀалу къулун буго. Гъодин цӀалила гъос алхӀам. Цеве бачӀунани кколун лъигьаб, хъамахъа рукугӀ гьабизе бачӀунани ва квела лъелахъ цо дагьаги гӀодов къули, дагьаги цеве къулизе яхӀ бахъилабила. КӀвечӀунани гъодин жойилахъа цинги. ГӀодов чӀун как балесул рукугӀ тӀубала накабазда цебе нодо борчӀиялдухъ цевехун къулиялдалъун. Гъодин бажараниха. Камилаб куц бокьани, суждаялъе чӀвалеб бакӀалда бетӀер данде битӀизегӀан цевехун къулила. Как бухьулаго гьабураб ният какил киналго арканазеги гӀамлъула. Гьединлъидал рукугӀалъе къуллаго гьелде къулизе къасд гьабизе ва гьединго цогидаб кинаб бугониги рукну гьабулаго гьелде къасд гьабизе тӀалъуларо. Ай, щиб жо гьабулаха, гьанже рукугӀ гьабулеб гурица, гьанже тӀадвахъул гъоза къасдал гьаризе кколаро, как бухьине къасд гьабулъун лъецав, как бухьине къасд, гьел жал гьаризе гьабураб къасд ккола гъоб ниятха. Гьелцин щибаб жолъе аде-адена ният гьабизе тӀалъуларо. РакӀалде ккезе кколаро. Амма гьеб гуреб цогидаб жоялъе къасд гьабунгутӀи шартӀ буго. Мисалалъе, гьанже, как балев чи вуго, гуш как бухьанаха. Гьанже рукугӀалде ине мехалъ рукугӀалъейилан абун къасд гьабизе бихьизабураб гьечӀо, къасд гьабизе кколаро, щай дуца рукугӀги цогидабги гьабизелъа къасд гьабунги ният гьабун как балеб мехалъ. Гьанже рукугӀалъе ин дуца цогидаб жоялъе хӀалтӀизе бегьулароха. Мисалалъе, дуца жес кьабиз мехалъ рукугӀалде къулана мугуш, рукугӀалде къули дур ккана щиб жо? Ва кьабураб жосан лъутун гьабураб жо гурищ цинха. Гьеле гьединаб жо данде кколароха. Цинги суждалда вучиясда, гьанив надал гъоркь цо жо багъаран, цо жо хӀанчӀ хӀинкъун ворхун хериха. Гьагъа борхи, цинги суждалас борхилъун кколаро, гъоб ккола батӀияб нияталъ гьабураб жоха цинха. БатӀияб жоялъул къасдалда къулани гьеб гӀоларо ва эхедаги ворхун цӀидасан къулизе тӀалъула. Масала, сужда гьабизе кколеб аятги цӀалун, гьелъие суждаялде унев чиясда рукугӀалъул гӀурхъиялда щведал ракӀалде бачӀани, сужда гьабичӀого гьанив чӀун рукугӀ гьабилин ва гьеб къули рукугӀалде лъе рикӀкӀунаро, эхеде вахъун витӀунги чӀун цӀидасан къулизе тӀалъула. Доб бичӀчӀанищ бицунеб жо, масала, сужда гьабулеб аят, масала, гьадин жо, сужда жакъа имамас бицан лъегъоб. Къуръаналда руго цо-цо аяталха, гъоб аятал цӀалараб мехалъ сунналъуларин лъеца сужда гьабизе. Масала, доб Икъраалда буго, доб гӀамма жузалда «Васжуд вакътариб» абураб аят цӀалараб мехалъ, гъоб аят цӀаларани нилъеда рагӀун. Масала, лъица цӀаланиги имам, гӀодов чӀун Къуръан цӀалулев цӀалани гъосги, цӀаларасги, рагӀарасги, дица ниятана Къуръан цӀаларалъа суннатал сужда гьабизин абун, Аллагьу акбар илан гӀодов вукӀун, сужда гьабулеб къагӀида букӀуна. Гьанже гъоб сужда гьабулеб аят какилъ цӀалани, масала, алхӀамалда хадуб цӀалулеб аяталъ бакӀалда гьаб сужда гьабулеб аят цӀалани, гьадаб бакӀалдаса эхеве бугелъул кинаб жо эхев гӀодовги ун, имамасги маъмумазеги суннатаб буго гьаб сужда гьабизе. Сужда гьабун тӀаде рахъула гъол, цинги дальше цӀалула бала как. Гьанже жинца цӀалулев цӀалун ана гьасухъа цинги суждаялъул аят. Гьав аятги цӀалун гьанже суждаялде ине вукӀана гьав, сужда вахъун чӀун вугев чи вугелъул цо гӀодове прямо суждаялде унаха гьав. Гьанже гӀодове ине рукугӀ гьабун, сужда гьабилеб, суннатал гьечӀелъул гъоб. Сужда гьабилеб, гьеб рукугӀалдаго чӀелин жинан кканани бегьулароха. Щай гъов? РукугӀалде вачӀана, рукугӀалъе къасд гуреб, батӀияб къасдалда гурищха цинха. Гьелъ нилъеца абухъе хъван цо чияс цо нилъеда речӀчӀун вачӀинев нилъан кьан бачӀин гӀодов къуларан мун рукугӀалде. Усаса кьабулеб лъутун гурищ цин бегьуларо гъоб, гӀодов къули, рукугӀалъе гьабураб гьечӀелъул гурищ цин гъоб буго батӀияб гьабураб. Гьеб буго бищун дагьаб рукугӀалъул, рукугӀалъ бищун дагьаб къадар кканаха, накабазде кверал гӀунтӀулеб хӀалда гӀодов къули, гьеб мехалъ гьенив лъалхъиги, гьеб кӀиябго жо буго рукугӀалъул гьечӀого гӀоларел шартӀал. Камилаб къагӀида кинаха бугеб? Камилаб куцалъ рукугӀ гьабизе кканани, къулун, мугъги, габурги, бетӀерги битӀизабила битӀараб хъарщи гӀадин. ГӀодов къулараб мехалъ, гьаб цо уровнялда букӀина гӀодов къулун, мугъги, габурги, бетӀерги цохӀо къагӀидалда хъарщи гӀадин чӀезабила. Гьединго бохдулги ритӀизарила. Накабазда квералги лъела. Дагьалго килщалги рикьизарун, гьел къиблаялдехун руссун рукӀиндухъ. Гьадин килщал гьадин цӀезачӀо, цо дагь рикьизарун гьадин лъела накабал тӀад. Камилаб куцалъ рукугӀалда мугъ битӀизабун чӀарав чиясул мугъ букӀине ккола мугъалда тӀад тӀунани лъим нахъехун гируледухъ. ГӀодов къулараб мехалъ цӀакъго цеве къулчӀухъун мугъ лъим цо дагь нахъе гируледухъ букӀине кколеб. Цо-цо чиясда ракӀалде ккола рукугӀалъе цӀикӀкӀун гӀодове къуларагӀан хирияй букӀунеб батилан, гьеб мекъи буго. Гьаб лъим Цинги гьединго къулун буго кверал гъура лъураб мехалъха, ва кверал гъура лъураб мехалъ гъодин ккола гъоб. Кверал гъура лъунани, гьеб мехалъ мугъги битӀун чӀезабунани, гьагъал лъин цо дагьаб гирул хӀалда бачӀуна гъоб. РукугӀалде къуллаго, гьединго гьениса ворхулаго как бухьулеб мехалъго, как бухьулеб мехалъго гӀадин, гъажи бутӀрузда данде ретӀуледухъ кверал рохизеги суннатаб буго. ГӀодор мехалъ Аллагьу акбар ан гӀодов гурцин, самигӀаллагьу лиман хӀамида. Гьал кверал гьаб бакӀалде рачӀине суннатаб гьабу, как бухьулеб мехалъ гьабураб бицахъ гьагъадинан лъезе суннатаб буго. Кверал рохила Аллагьу акбар абигун цадахъ ва хъун чӀун вугеб хӀалатулъ. Кверал гъажи бутӀрузда дандитӀун къулизе байбихьила, дандитӀигун къулизе байбихьила. Аллагьу акбар халат бахъизабила рукугӀалде щвезегӀан. РукугӀалде щведал абизе суннатаб буго: «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи». Цинги абурал рагӀаби. Гьелъул магӀна: дица жиндие рекъоларел кинал ругониги сипатаздасан дир кӀудияв БетӀергьан вацӀцӀад гьавула, гьесие реццги гьабигун цадахъ. ВацӀцӀад гьавулалъ магӀна щиб? ВацӀцӀадав вукӀиналда дир рацӀцӀа ракӀ чӀезавула, вацӀцӀадав вугин абун дун божула. РукугӀалда бищун дагьабги зикруялъул суннат тӀубала цо нухалъ, бищун дагьаб гьеб зикру абулъун суннат тӀубала цо нухалъ, СубхӀана раббиял гӀазим абиялъун. Камилалъул бищун дагьаб лъабго нухалъ СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи абун аби буго. ЖамагӀаталъе имамлъи гьабун как балев чияс гьаб тасбихӀ лъабго нухалъан цӀикӀкӀинабиларо. Живго цохӀо как балев чиясе, гьединго как халат гьабиялда киналго разиял гӀадамазе, гӀадамазул имамасе ва гьесда хадур ругезе ва имамас рукугӀ халат гьабун гьесда валагьун къулун чӀезе ккарасеги суннатаб буго, лъабгоялдасан байбихьун 11-ялде щвезегӀан витру рекъезабун, СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи абизе. Бокьун лъабго, щуго, анкьго, ичӀго, 11 щван абизе буго, жинца как балев чиясеги, халат гьабун базе разиял чагӀазе имамлъи гьабулев чияс абизеги. Гьал цере рехсарал рукугӀалъулъ гьединго суннатаб буго, гьал цере рехсаразе рукугӀалъулъ гьединго суннатаб буго, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасдасан бачӀараб зикруялъул гьал хадур рехсарал рагӀаби цӀикӀкӀинаризе, какалъул дагьабниги бутӀа гӀужалдасан къватӀибехун ккелде хӀинкъуледухъ кватӀун гьечӀунани. Паризаяб яги суннатаб какалъулъ батӀалъи гьечӀого. Аллагьумма лака, гьабу рукугӀалда жинца как балев чияс, ялъунани как халат гьабиялда разияб жамагӀаталъе как балев чияс абизе суннатал гьабизе хирияб дугӀа, суннатаб дугӀа. Аллагьумма лака ракагӀт, ва бика амант, ва лака асламт, хашагӀа лака самгӀи ва басари, ва муххи ва гӀазми ва гӀасаби, ва шагӀри ва башари, ва мастакъаллат бигьи къадами, лиллагьи раббил гӀаламин. МагӀна: Я дир Аллагь, дуе гьабула дица рукугӀ, дуда лъола дица иман, дуе мутӀигӀлъула дун. ХӀелула дуе дир бетӀергьанзул рагӀи ва берзул бихьи ва дир рукьбазул нах, ва дир рукьби ва дир щукӀдул ва дир рас ва дир тӀом ва дир хӀетӀеялде баччараб кинабниги жо, ай кинабниги черх. Кинабго халкъал гӀалам жинца хьихьулев Аллагьасе. РукугӀ-сужда халат гьабулев имамасда хадув как балел лъабго нухалъ тасбихӀги абун, вуцӀцӀун чӀей мекъи буго. Масала, халат гьабулев вуго цо имамасда. Гьанже СубхӀана раббиял аъла ва бихӀамдигьи абун лъабго нухалъ. Дов тӀад вахъинчӀо. Гьеб вуцӀцӀун чӀун мекъи бугел абулев, асла вукъун мекъи чӀаро. Гьеб цоялдасан 11-ялде щвезегӀан абизе хирияб буго, лъабго, яги щуго, яги анкь, яги ичӀ, яги 11 абиялъун витруги цӀунун. ГъоцӀ бутӀайл вахъун гьечӀо, имам вахъине бихьизару восиха, гъодинал чагӀадаца. Би вахъун гьечӀо, вахъун гьечӀо мехалъ, вуцӀцӀун чӀункӀинаро гьавги гъо вахъинегӀан абулев вукӀинеха, лъабго, щуго, 11 гьадинан. Какил анлъабилеб рукну рукугӀалдасан ворхи. Какил анлъабилеб рукну рукугӀалдасан эхеде ворхун витӀун вахъун чӀей буго. Гьелда абула игӀтидалин абулаха, рукугӀалдасан игӀтидал ккола. РукугӀ ккана хъалъер накабазде къули. ИгӀтидалалдалъун мурадги буго рукугӀалде иналде букӀараб бакӀалде вуссин. РукугӀалде инал вахъун чӀвар махалъ, гьелъин кин вукӀатани ха, дагьа къуларчи ватан, къулун вукӀаха гьав. Гьав жив исходный положение абула, гурсин, гьав вукӀараб хӀалде вуссин буго гъолъул игӀтидалалъа мурад. Вахъун чӀун малхӀан цӀалулев вукӀарав чи вахъун чӀеялде, гӀодов чӀун как абалев чи гӀодов чӀеялде, щивав живго вукӀараб бакӀалде ва хӀалде вуссин буго мурад. РукугӀалдасан эхеде ворхулаго игӀтидалалде ворхулевлъун, гьелде къасдгун вукӀин тӀалъуларо. Вас ворхулеб мехалъгиха, гьанже игӀтидалалде ворхулев вугин жугьутӀ амма тӀав къасд гьабизе кколаро. Ва амма Гьеб борхиялдалъун цоги жоялъе борхулеллъун вукӀунгутӀи шартӀ буго. Дуца хъацибе гъо, рухьалда чиясда цо, ва цеве цо борохниги щиб буго бихьун, гъос хӀинкъи хед борханани, гьагъа борхи, игӀтидалалда борхулеллъун йикӀун гъо рикӀкӀуна. Нилъеца гьадин батӀияб жоялъ борхалха, цӀидахъ гӀодов кӀун цӀидахъ гьабиз кколаго. Масала, рукугӀалда вугев чи гъоркьан цониги жоялъ хӀинкъизавун, тӀуркӀун вахъун витӀун чӀанани, гьеб игӀтидалалде борхи гьесул рикӀкӀунаро ва цӀидасан рукугӀалдеги ун борхизе тӀалъула. РукугӀалдасан игӀтидалде ворхулаго суннатаб буго, эхеде ворхизе байбихьулаго, кверал рорхизе цадахъго ворхиялъулги зикруги абулаго, «СамигӀаллагьу лиман», кверал рорхила, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагьги» абулагоха. Ворхун вахъун витӀун чӀейгун цадахъ зикруги лъугӀизабун, цинги, кверал гӀодор ридаризе риччан тела. ИгӀтидалалъул тӀадаб буго, тӀадаб жо рукугӀалде иналде букӀараб бакӀалде вуссун, гьеб бакӀалда лъалхъи буго, бищун дагьабги, эхеде ворхиялъулги, суждаялде гӀодор иналъулги кӀиябго гьесул вагъарал цоцадасан батӀалъуледухъ. ГӀужу щвара. Гьанже игӀтидал абураб магӀна щиб ккараб? ИгӀтидал ккола, гьаб рукугӀалда ичӀ хинит. РукугӀалда рукӀана гьанже, рукугӀалдасан вачӀана мун, рукугӀалде иналде вукӀараб хӀалалде витӀана мун гьанже. Яни бицана кин гӀодов вукӀараб хӀалалха. Гьагъа бищун дагьаб долъул буго, гьагъа вукӀараб хӀалалдаги вачӀун, дуца гъо кӀевзе суждаялде ин, гьоркьоб гьагъаб тӀаде ворхиги лацун гӀодов анани данде кколароха. ТӀаде ворхун, гьагъаб жо батӀа бахъизе ккола, тӀаде ворхи, суждаялде гӀодов иналде кӀиабилего суждаялде иналдасан батӀа бахъилдухъ ва тархъизе ккола бищун дагьаб. ИгӀтидалалъул бищун дагьаб къагӀида гьеб буго. ИгӀтидалда вахъун чӀун чӀедал абизеги суннатлъула гьал рагӀаби. Гьанже тӀаде ворхулеб мехалъ «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абуна, гьуш, абула ворхана мун. Гьанже вахъун чӀараб мехалъ абизе суннатлъула гьал рагӀаби. «Раббана лакал хӀамду милъас-самавати ва милъал арди ва милъа ма шиъта мин шайин багӀд». МагӀна: Я нижер БетӀергьан, дуе буго щибаб рецц, зобал цӀураб, ракьги цӀураб, цинги гьелда хадуб щиб жо бокьаниги дуе бокьараб жоги цӀураб рецц буго дуе, БетӀергьан, дуе. Живго цохӀо батӀа как балес ва гьедин как халат гьабиялда жамагӀат рази бугони имамасги гьелда гьал рагӀабалде тӀаде цӀикӀкӀиналила хадусел рагӀаби. أهل الثناء والمجد. أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Гьал рагӀабиги: «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد», амма гьал рагӀаби абизе суннатаб буго, лъие жинцаго как балесеги, гьагъадинабго разияб жамагӀаталъуца как балесеги. МагӀна, я реццалъулги кӀодолъиялъулги БетӀергьан. Лагъас абураб жоялъул бищун хӀакъаб жо, ай, кинаниги лагъзадеца абураб жоялъул бищунго хӀакъаб жо бугила, ниж киналгоги дуе лагъзал руго. Дуца кьолеб жо гьукъизе кӀолевги гьечӀо, дуца гьукъараб кьолевги гьечӀо. БоцӀи бечелъиялъул БетӀергьанасе, дуда аскӀоб бечелъиялъ щибниги мунфагӀатги гьабуларо абураб, абун гьеб дугӀа буго халкъ магӀнаха. Гьал игӀтидалда абулел рагӀаби имамас, маъмумас ва жинцаго как балес кинацаго балъго абила гьал рагӀабиха. «سمع الله لمن حمده» абунаха, хадусел рагӀаби: «ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد», гьал рагӀаби балъго цӀала. Гьаб буго игӀтидалалъул суннатал жал. ТӀаде ворхараб мехалъ, бищун дагьаб буго игӀтидалалъул. ТӀаде ворхиялъ лахӀзаталъ вачӀун чӀей, суннатаб буго цинги тӀаде ворхулеб мехалъ «سمع الله لمن حمده» аби, ворхун тӀаде щун хадур «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد» аби, гьеб киназего буго суннатаб. Жинцаго балесеги, имамасеги киназего. Гьанже хадуб абулел рагӀаби, агъав именно жинцаго балесе, яги гьагъадин разияв жамагӀаталда цеве вахъун балесе гурони суннатал гьечӀо. Рогьалил какалъул кӀиабилеб ракагӀаталъул ва гьединго Рамазан моцӀалъул кӀиабилеб бащалъиялъул витруялъул ахирисеб ракагӀаталдаги игӀтидалда «ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد»-ялда хадуб цӀализе суннатаб буго «Магьдина». Гьелдаги абула къунут абун. «Магьдина» ккола къунут гӀараб мацӀалъ. Гьеб суннатулаха цинги. Къунут абураб рагӀиялъул магӀна дугӀа абураб буго. «Магьдина» цӀализе бихьизабураб игӀтидалда кинаб бугониги гӀараб мацӀалда Аллагьасда гьарун дугӀа гьабуни, къунут цӀалиялъул суннат тӀубала. «Магьдина» агъаб тӀаде ворхараб мехалъ, доба бокьараб гӀараб мацӀалъ щиб дугӀа цӀаланиги, гьеб «Магьдина» цӀалалъ вукӀуна чиха. Гьелъул бищун дагьаб суннат тӀубалаха. Амма аварагасдасан бачӀараб къунут цӀализе хирияб буго, гьебги бугоха, Цинги лъала: «اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت», жинца: «اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، أستغفرك وأتوب إليك». Хадуб: «وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم», ан салатги битӀила. БукӀуна, букӀуна, балеб унарищ, وسلم. وصلى الله абулеб мехалъ, وسلم абулаха, اللهم صل абулеб мехалъ, وسلمги абула цинги. Вот это уже было. МагӀна бекъсахъ бачӀна хохлъулха. Маса ккун абилъул къайилъ ружуго, бокьун гъодин абизе гьечӀоха хохлъул. Масалалъе, وصلى الله, гӀарабаз абулеб къагӀида, وصلى الله, ТӀадегӀан Аллагьас салат лъеги, وسلم, саламги лъеги магӀна кьолаха. Гъаб суалъ магӀна бугона: «اللهم صل», я БетӀергьан, дуца салам лъе, ва, салат лъе, وسلم, саламги лъе. سلم, салам лъей магӀна буго, سلم, салам лъейги магӀна буго. КӀиго тӀетӀ магӀна буго лъухъти. ТӀадегӀан Аллагьас салат лъейги, саламги лъей, рекъолароха. Саламги лъейги, салатги лъейги, саламги лъейги рекъола гурсинха. Гьелъин абиз кколаха: «Я Рабби, дуца салатги лъей, саламги лъей». Гьанже «وصلى الله تعالى وسلم» абунани, ТӀадегӀанав Аллагьас салатги лъеги, саламги лъей абураб кколаха. Лъейги лъей. Лъейги хадур, лъейги инкешха. Гьалагъанна батӀи магӀна батӀна цин олъу. Мадан тесан тела магьдиналъул магӀнаги хадусас цӀала. والحمد لله رب العالمين.